Say like this now, so make your wife pack. If your wife know say you no go fit pack, make you go find virgin come wey come give am. Make e disvirgin. Make the thing balance. Make e be one one. Yes, e don settle don come like this, things dey happen. Now another matter don dey ground. My people, when I say things dey happen, I feel say na kai talk, or na gogoro talk. Things dey happen for this life. This one wey I hear today, so this one big, I never hear am before. Na one woman e contact me, married woman. He say, "Uncle Nasco, my marriage is shaking. My marriage dey shake." Now I say, "Your marriage dey shake as how?" He say her husband, of recent, her husband come begin dey do one kind. Husband come begin dey do one kind. I say, "Sure, wetin be dey happen?" Small time, husband go talk say this marriage so, e be like say everybody go dey your own o. E be like say everybody go go your own o. He no know why him husband dey do talk all those things. One day now, him husband come open mouth. He say, "Look, anytime when he see him wife, say anytime when he see him wife, he know fully well say no be him disvirgin him wife, say the thing dey worry am." He say, he tell him wife one day, say, "Look, as I dey so, since my mama born me, I never disvirgin girl. And you now, na person disvirgin you. So me now so, na me come be mumu. I come marry woman wey be say person don disvirgin, and I never disvirgin any woman before. So e no go fit work. So now, like this now so, say him dey bear since, him dey find girl wey go disvirgin, but he no see virgin wey go disvirgin. Say he no see virgin. He say now the only thing wey be say go make this marriage now, say this marriage no go break, everybody no go go your own. He say make the woman, make she go find virgin come wey this man go disvirgin o. He say if not, make the woman pack her load, make e dey comot. He say because how? Him go marry woman for house, no be him disvirgin the woman. One boy don disvirgin am before, and him na never disvirgin anybody own. Say assuming say him don meet one girl before, wey be say e don doke time pass when he disvirgin, him go say okay na one one. Say at least him still disvirgin person own now. So him dey disvirgin own, no wahala. Say but now he never disvirgin any girl. Say now him own na no be him disvirgin am. Say e no go work o. He say e no go work o. Say anytime he dey look him wife, say the thing dey do am one kind for body. Say like this now, so make him wife pack. If him wife know say e no go fit pack, make e go find virgin come wey come give am. Make e disvirgin. Make the thing balance. Make e be one one. Say because now na 1-0. He say make him wife go find virgin come, say come give am, make e, and the man get money. The man say he's ready to pay any amount. So far he disvirgin girl, he disvirgin girl. Make e know say him sef still disvirgin girl. Say how you go dey marry woman, you no be disvirgin the woman, and he never disvirgin girl before. My people, una don hear this kind thing before? Una don hear this kind thing before? The woman say, "Sure, which kind matter be this? How I wan come take do this kind thing pass?" Who she wan tell this kind thing? She wan go tell him mama say, "See wetin dey happen for my marriage." Say my husband say, "See wetin my husband dey talk." The thing come big for her ear. The woman sef come confused. And she no wan leave the marriage. She don already born pikin for there. She no wan leave the marriage because marriage sef still sweet because the man still get money. Say but anytime na so the man go dey look am one kind eye. Say don dey observe the man. Say the man fit just dey go dey look am one kind corner eye like this. All those things dey go on through for the man mind. Say see woman I marry for house now. So this one now so one boy don disvirgin am. Okay now so I never disvirgin any woman for my life. All this kind. He say, "Uncle Nasco, how I wan do this matter pass? If I say make I even find virgin sef, where I wan take see virgin? Because now so 15 years old girl don disvirgin am, 16 years old girl don disvirgin am. Where you wan take see virgin wey be say you wan carry come give your husband? Even though say na wan pay am better money sef, where you wan take see am?" He say because like this now so, if I say okay, make you even see risk am, make you go find virgin come, because all the kind level. Say but where you wan take see am? Where you wan take see am? Where you wan take see virgin? Say e don tire. Say since how many days now wey the husband take talk this thing so, say he don think, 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 think. To eat na war. She don dey lose weight. She no fit dey eat. Say husband say make e pack o, say if e no fit go find virgin come, him go disvirgin. Make e know say yes, him disvirgin girl for him life. Then the disvirgin own, him go look am say na one one. He say nothing, if the woman cannot do it, let the woman pack. And the man is so serious about it. This woman called me today and she was crying. She said she don confuse, she don't know what to do. I said, "Okay, madam, we go share your story." So my people, which advice una get for this lady? Make she go dey find virgin follow town. How she wan do am pass? Eh? How she wan do this matter pass? Wetin una wan make she do? Wetin she go tell her husband? Wetin she go do? Abeg, please share this video, and if you are a woman, drop an advice for this woman. Women supporting women, make una drop advice for am. And if you be man, drop advice for this man. Wetin una want make him do? because the woman might carry this video go show your husband, say, "See o, see advice wey dem dey give us o. Okay, make we follow this one." Please drop an advice for them and share this video. Thank you.